Bismillahir Rahmanir Rahim. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, aijja buidbar, 11 tarík Me 2022, aijjar hóboror surhí. Bangladecór boitók Amerikar Rohingya wafes dibar. Bangladecór boitók Bormar Rohingyar mamela hól goríbar. Bormar hókumotor elan, Aikkaf University Musolmanor fuain elóm fori faribor. ASEAN decór taalluk Military Councilor NUG-r perecani hálot. Bormar Military Councilor zulum, decóttar luksanor hálot. German Amerikar modot Ukrainor larar hálot. Dakkín Koriyar noya president zimmar hálot. Aijjar hóboror kúlasa. Amerikar President Joe Bidenor hókumotor Deputy Mrs Coleman edde Bangladecór Foreign Minister Doctor Momen edde State Minister Shori Alom loi de Filipinor noya ambassador Mr Allen loi boitókot mocora goríyona Rohingya ókkol Bormar zulum hái Bangladecór sáhara loi de ítararé nizor decót wafes asanor torika loi di faribólla mumkin ASEAN decór torfóttun modot gorí zaibolla buliyó aros goijjé. ASEAN edde Amerikanor torfóttun diyan diyona Rohingyar refugee ókkolore nizor decót aramiyot edde izzotor sáte wafes donor modé mumkin modot gorí zaibolla Amerikar hókumotor Deputy Mrs Colemanore aros goijjé. Mumkin nizor decót Rohingya ókkolore wafes donor modé Amerika edde ASEAN decór torfóttun mumkin lagatar modé modot gorí zaibolla buliyó aros goijjé. Amerikar hókumotor torfóttun US dollar 152 miliyonor uore foijjonto Joint Response Planor modé 2022-ot Rohingya ókkolore insaniyotor modot gorí Amerikanor torfóttun zaibo de híyanor uoreyó cúkuriyagan adai goijjé. Yián óiye de Dhaka Report. Borma Bangladec duní decór hókumot taallukot mumkin mozbut rakíyona Rohingyar mamelaré joldi hól goríyona nizor decót asanor torika loina izzotor sáte dibolla buli kucícot zari rakíbo buliyó hoiyé de asé. Ehón Rohingyar muckilor mamelar uore tinnán decót beca beci asór foredde, ér bútore Malaysia, Indonesia, India. Ehón Rohingyar mamelaré hól gorí zaibolla ASEAN dec, Dakkín Koriya, endilla Japan, India aró oinno dec ókkol, Chainar torfóttiyó mumkin Bormar mamelar Rohingya ókkol házar bosór foijjonto Arakan Stateor modé accíl de Rohingyar mamelaré diyan diyona hól gorí zon zoruri buliyó hoiyé de asé. Rohingyar muckilotor mamelaré hól goríbolla Arakanor bútottun hátiyar dóijje Dai Eight military chief Tun Myat Laing loiyona boitókot mocora goríyó zaibo buliyó hoiyé de asé. Rohingya ókkolore Bormar bútore genocide goijjé buliyó Amerikanor torfóttun hoiyé de asé. Ehón Borma Bangladec mumkin taallukot mozbut rakí Rohingyar mamelaré hon torika loi hól gorí faribó yián mumkin kucíc gorí zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Dhaka Report. Myanmar Arakan Stateor Aikkaf modé 2012-ot fózzat óiyona 10 bosór foijjonto Aikkaf University bon gorí rakíl de híbar modé Rohingya Musolmanor fuainde beca beci perecani hálotor modé accíl. 2021-22-or modé mumkin Aikkaf University modé Musolmanor fuainde elóm fori faribor asé buliyó Bormar hókumotor torfóttun hoiyé de asé. Ehón elóm fori faribó de Aikkaf University modé join óibo de Rohingya Musolmanor fuaindottún sówan corot fura gorá foribó de híyan zana giyé. Ek lombóror modé 10 klas fas óiye de híyanor ekkán kofi, dui lombórot 10 klas fas óiye de maakor ekkán kofi, tin lombórot mejar, sair lombóror modé maiyafuaindor iskulla maa bafor ekkán foto, yátoba yayi kard no táileyó faribó buliyó hoiyé. Fañs lombóror modé nizor femilir ekkán Indosu sarangor kofi, só lombóror modé iskulla fua zibá university foribáttun fañssán foto lagibó buliyó Bormar hókumotor torfóttun university modé join óibo de hítaralla buli elan goijjé de yián zana giyé. Muúntu aiyé de Me macor 12 tarikor dinor modé Aikkaf University kúliyona mumkin elóm forai zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Saitu University Report. ASEAN decór lidar ottór hottún Bormar bútore duk fadde insaniyotor modot gorí zaibo hoiyé dé híyanor fúañti yína military council loi yína mili ham gorédde héndilla nozor ókkol dehá zar buli yó Bormar NUG r hókumotor hottún hoiyé dé asé. ASEAN dece sóiyi Bormare modot gorédde óile mumikká Bormar decítte ókkolor insaniyotor hókkor, azadir, democracy wafes anor modé ASEAN decóttor hottún modot gorí zaibolla buli yó aros goijjé. Malaysia, Indonesia, Singapore ottór hottún mumikká Bormar bútore democracy wafes aibolla buli becá-becí kucíc gorí yína Malaysia ottór hottún NUG loi mili yína decór bútore cánti wafes aibolla buli modot gorí zaibolla buli yó aros goijjé. Malaysia, America, endilla ASEAN decóttor hottún military council loi taaluk no gorí yína Bormar decór uzu sai yína lagatar modé modot gorí zaibolla buli yó aros goijjé. Ehón military council edde ASEAN loi miledde héndilla hálot dehá zadde híyanor uore Bormar decóttor uzu becá-becí perecani lager buli yó hoiyé. Yián óiye dé VOA report. Myanmar military council ottór hottún decóitta power re bekanuni kop gorí decóitta manúcore zulum goijjé dé híbar modé 10 lakor uore foijjonto manúc begór óiyona, 2000 or uore foijjonto manúc mari, 1900 or uore foijjonto manúc zohómor hál gáli banaiyona, 1000 or uore foijjonto gór ókkol fura di félaiye dé asé buli yó hoiyé. NUG de military council loi yína May macór 9 tarík lóti cúru gorí larái goijjé dé íbar modé military council or side ottór hottún 134 zon foijjonto moot óiyona, PDF ottór hottún 10 zonor moot ói sair zonor uore foijjonto hátiyar cóo loiyona CDM or modé cámil óiye buli yó NUG r hókumotor hottún hoiyé dé asé. Edde military council or hálot mumikká becá-becí hóraf óiyona laráir uzu foida óibo buli yó e daittor hottún hoiyé dé asé. Military council ókkole Arkanor bútore góliyona decóitta manúcor uore e loi taalukot asé buli hoi bon gorí roijjé zulum gorédde hálot loiyona edde military council or uzu larái zoldi boni aibor asé dé héndilla dehá zar buli yó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar report. Germanor Prime Minister Olaf ottór hottún Ukrainore hátiyar loi modot gorón bade ar honó rasta nái buli yó Germanor Prime Minister ottór hottún hoiyé dé asé. Russia ye Ukrainor uore hámla goijjé dé yíanot furafuri hosúr bon diyona mumikká Finland edde Sweden NATO modé cámil óibo buli yó NATO daittor hottún hoiyé dé asé. Ehón Ukrainor uore Russia ye hámla goijjé dé yíanolla kessú Europe Union dec ókkol becá-becí dhorodde perecani hálotor modé asé dé híyanolla buli Finland edde Sweden NATO modé cámil óibo dé híyan zoldi acá gorér buli yó hoiyé. Amerikar President Joe Biden ottór hottún Ukrainor laráir torika loiyona mumikká becá-becí modot gorí zaibo buli yó Amerikanor Parliament ottór hottún aziya fáisala goijjé dé híyano zana giyé. Ukrain edde Russiar laráir uore Finland ottór hottún mumikká laráir hálotor uore diyan diyona zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye dé VOA report. Doin Koriyar President Mister Moon ottór hottún noiya boni aiccé dé búre ziti faijjé dé Doin Koriyar President Yoonore mumikká zimmagan diyona decór bútore cántir torof gorí mumikká ham gorí aibó buli yó noiya President ottór hottún hoiyé dé asé. Ehón Uttor Koriyar President Kim Jong Un loi edde Doin Koriyar noiya boni aiccé dé President loi taalukot cúndor dehá no zadde híyanor fúañti yína Uttor Koriyar President e becá-becí mizail ókkol fúçar ar hátiyar ókkol becá-becí toiyar gorí lakédde héndilla hálotot dehá zar buli yó hoiyé dé asé. Uttor Koriyaye becá-becí mizail ókkol fúçadde yíanor modé Amerikar hókumotor hottún UN Security Council or hañsé aros gorí yína Uttor Koriyar uore action loibolla buli yó aros goijjé. Yián óiye dé Koriyar report. Arkan Times sóiya bekkúnore dilottún cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.